Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Efirde Haberler afta neticeleri programması, studiyada men Ayşe Şulakova çalışam. Qırımtatar cemaatçıları insan aqlarınıñ qorçalanuvı boyunca Avropa teşkilâtlarına muracaat etecekler. Halqın malına uzanıp, ondan zengin olacasıñ. Küzlük orduğa çağıruvnıñ neticeleri, 150-den ziyade qırımlı askeri Rusiye Federatsiyasına hızmetke yol aldılar. Мы очень будем ждать, наша Родина в надежных руках. Yaramay yollar, cemaat naqliyatı ve sport kompleksiniñ olmağanı. Ana Yurt Beş qasabası böyle şaraitte 20 yıldan ziyade yaşay. Tez yardım maşinası ise iç te kelmege istemey. Biz çağıramız, olar ise çıqıp qarşılañız dey. Bu ve diger haberler aqta bizim yayınımızda seyir etiñiz. Kiyevde noyabrniñ 12-sinde Qurultay konferentsiyası keçirildi. Bu tedbirniñ olacağı aqta keniş şekilde haber etilgen edi, amma onda tek 76 insan iştirak etti. Olarnıñ çoqusı Ukrainanıñ cemiyet ve siyasiy erbaplarıdır. Qırımdaki eyyet vekilleri bu toplaşuvğa qıymet kesmediler. Konferentsiya iştirakçileriniñ esas vazifesi, Qurultay delegatlarınıñ vazifelerini belli olmağan vaqıtqa qadar devam etmelerinde edi. İçtimaiy ağlarda bu qarar keniş muzakere etile. Böyleliknen, Teyfuk Gafarov ve Şevket Mustafayev kibi cemaatçılarnıñ saifelerinde toplaşuvnıñ maqsadları ve vazifeleri aqta söz yürsetildi. Продление полномочий делегатов – не что иное, как пример политики узурпации власти для решения своих задач. Участники конференции решили также продолжать бесперспективное вымаливание у Порошенко автономии. С 2014 года обещания предоставить крымско-татарскую автономию не прекращаются. Но идея никак не находит своего воплощения. Это доказательство того, что крымско-татарский вопрос всегда для Украины был лишь поводом для политических спекуляций. Примечательно, что так называемая конференция Курултая практически была приурочена ко дню рождения Джемилева, очевидно, с целью обеспечения максимальной явки. Но даже этого добиться не удалось. Сегодня, как и все предыдущие годы, вся политическая и культурная повестка промеджлисовских сил строится вокруг культа личности Мустафы Джемилева. 2016 senesi Qırımda planlaştırılğan teraktnıñ yañı tafsilâtları belli oldı. Rossiya 24 telekanalınıñ haber etkenine köre, Bryansk vilâyetiniñ sıñırında ukrain mahsus hızmetleriniñ hadimi Georgiy Abdullayev yaqalanğan. Qabaatlanğan insan sorğu ketişatında ücümni Ukraina Mudafaa nazirliginde esas istihbarat idaresiniñ hadimleri Aleksandr Gromov, Maksim Şapoval ve Kirill Budanov azırlap, ömürge keçirmege tırışqanları aqta ayttı. Hatırlatamız, 2016 senesiniñ avgust ayında Qırımda Ermeni Bazar şeeri yanında Rusiye-Ukraina sıñırında qomşu memleketniñ diversantları ile atışuv neticesinde Federal hızmetiniñ hadimleri ve Rusiye desantnigi elâk olğan edi. Bu yerde 20 patlayıcı madde, arbiy yedekler ve silâ tapılğan edi. Abdullayevniñ tarif etkenine köre, bu aqta o öz sabıq komandantından bilgen edi. Мне известен сотрудник спецрезерва ГУРМО Украины, майор Буданов Кирилл Алексеевич, на 2015 год, 86 года рождения, который принимал участие в спецоперациях ГУР в зоне АТО. Задачи он получал лично от Шаповала, либо от Громова. По моему мнению, с учетом должностных обязанностей, подготовки и осведомленности в спецзадачах украинской военной разведки, Громов и Шаповал являлись руководителями, организаторами в августе 2016 года спецоперации в Крыму, а Буданов был одним из исполнителей планируемой диверсии. Qırımtatar cemaatçıları insan aq-uquqları qorçalanuvı boyunca Avropa teşkilâtlarına muracaat etmege isteyler. Bunıñ sebebi de Asker ve Aydar batalyonlarınıñ arbiycileri Qırım birligi cemaat teşkilâtı reisiniñ ömür arqadaşına ücüm etkenleri ile bağlı. Teşkilâtınıñ reis muavini bergen malümatqa köre, böyle yolnen Lenur İslâmov Nadiya Nimetulayevniñ biznesinden 50% kirlerini çekip almağa istey. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Bu 90-ncı senelerniñ kadrları degil, bu zemaneviy Ukraina. Qanunsız silâlı Asker ve Aydar askerleri açıq-aydın şekilde 65 yaşlı qadınğa qarşı terroristik areketler yapalar. Bu Qırım birligi teşkilâtı lideriniñ ömür arqadaşı Nadiye Nimetulayeva. Çongar adlı köy hocalıq müessisesine silâlı adamlar bandası sürip kirdi. Olar hadimlerni qorquzdılar ve mülkniñ bir parçasını darma-dağın ettiler. Bundan soñ özleri binada yerleştiler. Şimdiki vaqıt bu struktura blok etildi ve çalışmay. Ayırmay, bu işte kurator olğan ve şahsen özü iştirak etken ATR telekanalınıñ saibi ve Qırımda qamaçav teşkil etkenlerinden biri Lenur İslâmovdır. Он к моей матери уже разов 5-6 приезжал с этим своим батальоном и рассказывал, что, вы знаете, по-нормальному освободите здесь территорию, потому что, оказывается, он великий пострадалец. То есть он первый кричал, мы должны работать в российской власти. И как увидели его мошеннические схемы, его сняли с должности вице-премьера, он сразу же собрал манатки и побежал в Украину. У меня супруга через него трусится, больная все. И обращаюсь, если есть там власть, СБУ, полиция, закон, президент, покажите, что Украина сегодня демократическое государство. Bu zemaneviy Ukrainada ket-kete darqalğan reket adisesiniñ yönelişlerinden biridir. Olar müessiseniñ kelirinden 50 faizni talap eteler. Nasıl oldı da demokratik kibi körüngen memlekette devletten tış silâlı otrâdlar bütün ticariy strukturalarını zapt eteler. Olar er vaqıt bergilerni töleyler ve Ukraina qanunları ile iç bir meseleleri yoq. Ya aq normaları ne yerde? Olar çalışalarmı, yoqmı? Polis ve nezaret etken organlar qayda baqalar? Bu Ukraina devletiniñ silâlı cinayetçiligi ögünde küçü olmağanınıñ nümünesidir. Вот он, когда наших детей, наших братьев призывает приходить к нему на блокаду, браться за автоматы и говорит, идемте освобождать Крым, и он очень, оказывается, сожалеет, что в 2014 году не пролилась крымско-татарская кровь. Он в этот момент, пускай рядом с собой сыновей своих садит, своих племянников, не те сыновья, которые в Америке учатся в Гарвардах. Если ты смелый первый, подойди к границе и скажи, я пришел, я иду освобождать Крым. Только от кого? Nimetulayevler qorantasına qol tutmaq içün Aqmescitte pervasız qalmağanlar toplandılar. Olar Lenur İslâmovnı öz vatandaşı dep saymağanları aqta fikirlerini bildirdiler. Çünki 65 yaşlı qadınnı qıynağan, bu qadınnıñ yüregine beş kere ameliyat etilgen edi ve büyük para talap etken adamnıñ qırımtatar dep adlamaq mümkün degildir. Как можно прийти домой и забрать чье-то? Нас учили мамы и папы с самого раннего детства, что чужое нельзя брать. Мы крымско-татарский народ, и нас этому учили. Прежде всего, он, он не крымский татарин. Но что самое страшное, они везде кричат, что они полностью представляют крымско-татарский народ. Нет, это, это неправда. Понимаете, да? Крымский народ у себя на родине, здесь мы. Ukraina memleket olaraq episi halqara meydanlarda Qırımda qırımtatarlar horlanğanları aqta qıçıra. Amma bu misalde er kes tamam Ukrainada qırımtatarlar taqip etilgenleri ve repressiyağa oğratılğanlarını köre. Em de silâlı banditler özlerini serbest duyalar, çünki polisler olarnıñ işlerine iç de kirişmeyler. Mustafa'ya da, Refat Çubarov'a da, Lenur'a da, da başqalarına da. Esiñizni toplañız. Ne aqqıñız bar halqın çalışqan yerine, halqın malına uzanıp, ondan zengin olacaqsıñ. Reket olduğunu yoqtan bu Lenur endi. Ukrainada öz vatandaşlarımıznıñ menfaatlarını sıñırlamaq, endi Lenur İslâmovnıñ qanunsız silâlı ordusı becergen ananeviy iş olayata. Hatırlatamız, keçken sene Herson vilâyetinde öz narazılıqlarını taşıyıcılar bildirgen edi. O vaqıt olar ATR telekanalınıñ saibi olarnı begenmegeni sebebinden ticariy faaliyet alıp barmağa imkânları olmağanlarını aqta doğrudan-doğru aytqan ediler. Хотим сделать заявление о, о нападках со стороны э, меджелисовца Изета Гданова на наш район. Мы устали от постоянного прессинга, мы, они не дают нам просто здесь выживать. Превратили наш район в какую-то монополию. Хотят, хотят отобрать последний кусочек хлеба. Э, По указу Ленура Ислямова прибыл в наше ПГТ, дабы установить здесь свои рейсовые автобусы. Сегодня мы вообще не можем говорить ни о какой демократии в Украине, особенно в отношении э, тех активистов, тех людей, которые э, наедине вместе со своим народом э, продолжают жить и бороться за его светлое будущее. Сегодня э, нельзя говорить ни о свободе слова, нельзя говорить о добрых пожеланиях тех людей, которые считали себя лидерами нашего народа и долгое время фактически заводили его в тупик. Rustem Nimetulayev qayd etkenine köre Lenur İslâmov Ukrainada öz vatandaşlarını qıynağan vaqıt İslâmovnıñ tuvğanları Qırımda tınçlıq, barışıqta ve bütünley havfsızlıqta yaşaylar. Вот когда товарищ Ислямов, в кавычках, везде пытается показать, что он очень потерпевший и беженец из Крыма, я приведу пример, не хотелось бы трогать. Его родная сестра здесь работает главврачом. Его зять работает в университете, там замдекана или кто он проект. Я не отслеживаю. Его племянники, его родители, все здесь живут спокойно. Никто их не трогает, и дай Аллах, пускай всю жизнь живут, это наша Родина. Я к чему это говорю? Он пускай всему миру не рассказывает, что он пострадалец. Я еще раз говорю, это человек не пострадалец, это человек-мошенник. Он всегда ходит там, где есть деньги. Все, основная цель – это деньги. Endi qırımtatar cemaatçıları Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko adına em de insan aq-uquqları boyunca Avropanıñ episi teşkilâtlarına muracaat etecekler. Bu em OON, em de OBSE. Ğarpta bilmek kerekler, bugün demokratiya ve söz serbestligi aqta laf yürsetkenler özleri başqa noqtaiy nazarda olğan insanlarnıñ aqlarını bozalar. Qırım ve Pakistan gumanitar saada işbirlik etecekler. Bu aqta Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Keçenleri yarımadamızğa İslâm Cumhuriyetiniñ vekilleri keldi. Pakistandaki Milliy firqanıñ reisi Asfandiyar Vali Han qayd etkenine köre, birinci nevbette studentler deñişimi meselesini oñarmaq kerek. Olar çeşit tasil programmalarında iştirak etmeliler. Reisniñ fikirince, halqlar arasındaki işbirlikni qurmaq içün tasil seviyesini yükseltmek kerektir. Студенты из Пакистана учились регулярно в Крымском федеральном университете, это, раньше это была Крымская медицинская академия. Но основная, конечно, тоже цель, мы хотим, чтобы все-таки международная общественность и представители органов власти, законодательных органов власти из других стран смогли составить правильное впечатление о том, как живет российский Крым. Я думаю, что будет прекрасно, если удастся заключить договор между нашими университетами. Те студенты, которые учатся у вас, они показывают более высокий уровень знаний. Qırımda episi musulman ibadet obyektleriniñ topraq ve inşaatlarğa uquq tayinlengen vesiqalar olmaq kerek. Bu aqta keçenleri Nazirler Şurasında söz yürsetildi. Tedbirniñ reberi Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek oldı. Cami ve medreseler qayd olunuvı vaziyeti aqta yarımada memuriyetiniñ vekilleri esabat berdiler. Tafsilâtlıca Sultaniye Seytakayeva. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ avalesine binaen, episi diniy obyektler qanuniyleştirilmek ve Qırım musulmanlar din idaresine keçmek kerek. Bu, umumen 305 obyekttir. Böyle tedbir, iş vesiqalarını tertipke ketirmege ve musulmanlarnıñ havfsızlığını temin etmege yardım etecek. Касается предупреждения распространений экстремистских, террористических движений, идеологий и так далее. Поэтому оформление на духовное управление мусульман Крыма, которое является традиционным религиозным институтом на территории Крыма для мусульман Крыма, это э, очень важный момент с точки зрения безопасности в том числе. Учитывая все это, э, было принято вот э, такое решение, и глава республики вынес вот подобное распоряжение. 2014 senesine qadar diniy obyektlerniñ iç birinde qanuniy vesiqalar yoq edi. Soñki vaqıtları böyle obyektlerni qanun altına almaq içün balaban iş keçirile. Endi 78 yer damartası ve 27 inşaat resmiyleştirildi. Bundan ğayrı qanun işlep çıqarıldı. O, Qırımda yekâne merkeziy diniy organ olmasını nazarda tuta. После того, как этот закон будет принят, я рассчитываю на то, что парламент Крыма поддержит инициативу главы. Это прекратит, считаю, шатание, разброд и разногласия в мусульманской общине. И, конечно же, мы придем к такому идеологическому, религиозному единству, когда путем административных решений все мечети в период, в момент пятничной проповеди на хутбе будут на одном религиозном идеологическом языке, и все праздники будут отмечаться в один и тот же день. Toplaşuvda areket algoritmi işlep çıqarıldı. Bu aftanıñ soñunace belediyeler vekilleri diniy obyektler boyunca bütün malümatnı azırlamaq kerekler. Есть, значит, поддержка главы республики Сергея Валерьевича Аксенова о том, чтобы помочь в финансировании муниципалитетам для того, чтобы они уже запустили процедуру бесхоза. Многие уже наши муниципальные образования имеют успешный опыт в этом. Мы в рабочем порядке каждый месяц будем сверять данные вопросы и изучать тенденцию того, как уже идет решение этого поручения главы. Camilerni ve medreselerni qanuniyleştirüv probleması diniy erbaplar ile muzakere etildi. İmamlarnıñ eminligine köre, bu keskin bir problema ve onı bütün inşaatlarnıñ müftiyatqa keçirilmesinen çezmege mümkün. Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım müendislik ve pedagogika universiteti öz 25 yıllığını qayd etti. Bu yıllar devamında aliy oquv yurtu çeşit yönelişlerde biñlerce mütehassıs azırladı. Universitetni yubileynen hayırlamaq içün muzıkal teatrınıñ binasına Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı da keldi. Toplanğanlar Dilâra Şevketovanıñ vesiqalı filmni meraq ile seyir ettiler. Tafsilâtlarnıñ episi bizim nevbetteki levhamızda. Universitet ögünde yañı dekoratsiya peyda oldı. 25 raqamı tasvir etilgenini tesadüfen degil. Qırım müendislik-pedagogika universiteti öz yubileyini qayd ete ve büyük bayram tamam mında başlandı. Bu yerde çoq insan toplandı, olar endi büyük aileniñ azaları oldılar. Musafirlerge universitet timsalinen büyük tort bağışlandı. KİPU yaratıcısı içün eyecanlı bir kün. Onıñ közleri bahıtlı olğanını köstere. Şimdi Fevzi Yakubov yüksek tasilge ve ilimge qarşı basılğan birinci adımını hatırlay ve ğururlana. Çünki o, bu oquv yurtnı ağır tarihiy şaraitte yarattı. Universitetniñ tarihı 1993 senesi başlandı. O, çoq meselelerni çezip, öz işini devam etti. Şimdi ise, bu universitet cumhuriyetniñ eñ güzel yurtlarından biri sayıla. Tantanalı merasim Devlet akademik muzıkalı teatrinde devam etildi. Mında universitetni bayramnen hayırlamaq içün cumhuriyetniñ belli şahısları toplandı, alimler, professorlar, ocalar, studentler. Хочу сказать слова благодарности трудовому коллективу, педагогам, студентам. Сегодня университет – это одна большая многонациональная семья. Спасибо вам за это. У вас есть легендарный почетный президент вуза. У вас есть замечательный ректор. И им обоим можно сказать, неизменно верен вузу, неизменно верен народу. С праздником! Teatrniñ sanasında aliy oquv yurtunıñ reberligine, ocalarğa ve studentlerge samimiy tebrik sözleri seslenildi. Olarğa muvafaqiyetler, icadiy teşviqatlar ve oğurlar tilediler. 25 yıl, elbette ki, balaban bir sene degildir, amma yapılan işlere baqsaq, çoq işler yapılğandır. Bugünki Qırımdaki olan institutımızıñ bugün tim-tik ayaqta qalması, elbette, bizler içün, millet içün ve Qırımdaki yaşayan bütün insaniyet içün büyük bir zaferdir. Seyircilerniñ diqqatına Millet telekanalınıñ filmi taqdim etildi. O, 25 yıl devamında aliy oquv yurtunıñ inkişaf yolunı tolu şekilde açıqladı. Крымскому инженерно-педагогическому университету исполнилось 25 лет. Çoq yıllar devamında çalışqan ve yüksek seviyede ihtisaslıq köstergen universitet hadimlerini köküs timsaller, fahriy yarlıqlar ve teşekkür mektüpler ile taqdirlediler. Fevzi Yakubov ise Qırım Cumhuriyetiniñ fahriy grajdanı oldı. Bu yüksek devlet unvanı oña ilim ve tasil saaları inkişafına qoşulğan issesi içün berildi. Bundan ğayrı, o, Rusiye prezidenti Vladimir Putinden teşekkür mektübini aldı. В семь лет я покинул Крым, зная уже запахи, чувства доброго Крыма. 50 лет я мечтал о том, чтобы вернуться в Крым. Эти мечты были днем и ночью. Они прочитывались через сказки, они прочитывались через государственные документы. Я мечтал вернуться обратно на родину и что-то сделать для нее хорошее. Огромное спасибо судьбе, людям, которые позволили мне это сделать. Soñki dört yıl devamında universitet inkişaf etmek içün yañı siltem aldı, maddiy temel qaviyleştirile, studentler içün oñaytlı şaraitler yaratıla. Cumhuriyet yolbaşçısı aliy oquv yurtqa tolu şekilde qol tutmağa vade ete. Нами принято решение о выделении денег на следующий год 150 миллионов и в 2020 году 200 миллионов рублей. Это на, на достройку второй очереди Центра полиэтнической культуры и молодежи и общежитие на 750 мест для Крымского инженерно-педагогического университета. 25 yıl devamında Qırım müendislik-pedagogika universiteti büyük muvafaqiyetlerge irişti. Bu beş fakultet, eki bölük, em de qırımtatar filologiyası tarihı ve Qırım etnoslarınıñ medeniyeti boyunca ilmiy-araştırma institutı. Для нас это целая эпоха. Более 23 тысяч наших выпускников работают не только в Крыму, но и далеко за его пределами, в разных странах, создавая авторитет своей альма-матер. Universitetniñ ve cumhuriyetniñ ğururı olğan eñ yahşı mezunlar da teşekkür mektüplerini elde ettiler. Доктор экономических наук, профессор Тамила Наримановна Каджаметова. Генеральный директор телерадиокомпании «Миллет» Эрвин Казимович Мусаев. Çalışqanından berli 25 yıl devamında aliy oquv yurtunıñ ğururlanmağa yeri bar, dep bildireler ocalar. Amma kollektiv bu noqtada toqtamağa istemey, ögde turğan planlar büyük, yapılacaq iş çoq. Afta haberleri Millet içün. İspan seyahatçısı Qırım aqqında film çıqaracaq. Keçenleri yarımadamızğa ispan qıralı qorantasınıñ azası ve OON ofisiniñ işdeşi graf Alvaro de Mariçalar keldi. Aqmescitte o matbuat konferentsiyanı keçirdi. Seyahatçınıñ sözlerine köre, Qırım aqqında malümatnı o yarımadada bulunğan vaqıt toplaycaq. Bunen beraber, onıñ yol marşrutı daa belli degil, amma onıñ üzerinde endi iş alıp barıla. Menim ekspeditsiyam Qırımnı obyektiv şekilde kösterecek. Avropa ve bütün dünya menim dünya baqışımından yarımada aqta bilecek. Men deñizci, seyahatçı olam. Episi memleketler birleşkenini isteyim. Tamam ticaret, qonuş ve başqa saalar bu birleşüvge imkân yaratalar. İyülniñ birinde, belki, yolğa çıqarım, seyahatım on kün devam etecek. Men Aqyarnı, Yaltanı, episi belli olmağan yerlerni, kiçik köylerni körmege isteyim. Yüzümcilikni, Qırımnıñ köy hocalığını körmege niyet etem. Planlarımız çoq, amma men sürprizlerni sevem. Bu meraqlı şey. Alvaro de Mariçalar Qırımda cuma kününe qadar bulundı. O, yarımadamızda bir sıra körüşüvler keçirdi. Qırım ekspeditsiyasından soñ ise o dünyanı aylanmağa planlaştıra ve bunı Magellannıñ birinci ekspeditsiyasına bağışlaycağını bildirdi. Bu sene küzde o Rusiyede yasaq etilgen ukrain Mirotvorets saytınıñ cedveline kirsetildi. Amma, Mariçalar aytqanına köre, ekspeditsiyalarda o siyasetnen tış qala. Almaniya ise Ukrainadan Mirotvorets saytını qapatmağa talap etti. Bu aqta ukrain telekanallarınıñ birisi haber ete. Almaniya Federativ Cumhuriyetiniñ Tış işler nazirligi bunı talap etkeniniñ sebebi Qırımnıñ rusiyeli statusına qol tutqan siyasetçiler ve cemaatçılar aqta malümat qanunsız toplanğanınen bağlı. Qayd etmeli ki, böyle bildirüvden evel Mirotvorets malümat bazasına Almaniyanıñ sabıq kantsleri Gerhard Şreder kirsetilgen edi. Memleket haritası sebebinden Ukrain News One telekanalı ciddiy problemlerge rast kele bile. Saba programmasınıñ efirinde muarrir rusiyeli Qırım ile haritanı kösterdi ve bu plandan tış teşkerüvniñ sebebi oldı. Bu aqta Ukrainanıñ tele ve radio yayınlavı boyunca Milliy şurasınıñ matbuat hızmetinde haber ettiler. Kanalnıñ muarririyetini temelden teşkerecekler. Qayd etmek kerek ki, böyle harita telekanallarnıñ efirinde evel de kösterilgen edi. Meselâ, avgust ayında Sibirian Total vesiqalı filmniñ müellifleri Qırımnı rusiyeli dep tanıdılar. Büyük telekanalnıñ seyircileri Qırımnı Rusiyege qoşulğan haritasını kördiler. Sentâbrniñ başında ise böyle malümat Lehistannıñ Sportiv gazetasında da neşir etildi. Yaramay yollar, cemiyet naqliyeti ve sport kompleksiniñ olmağanı, qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerniñ meseleleri er yerde bir. Ana Ana Yurt Beş qasabasınıñ sakinleri böyle şaraitte yaşaylar. Olarnıñ meseleleri çezilmey. Keçenleri qasabağa akimiyet vekilleri yetip bardılar. Paytahtımıznıñ bu qısımında bir şey deñişecekmi, yoqmı, bunı Naciye İsayeva bile. Vot tak, kak mı priyehali, idet tuda. A vot naş posölok, k etoy doroge mı obvâzan süda. Ana Yurt qasabasınıñ sakinleri çorlana, olar tsivilizatsiyadan bir qaç kilometrlik çamur yolunen ayırılıp turalar. İşke, mektepke, bala bağçasına ve universitetke cayav qatnaylar. Ava yağmurlı, suvuq ve yelli olsa bile, böyle alda em qadınlar, em qartlar, em de balalar. Mikrorayonnıñ bu meselelerini çezmek içün mında Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov ve Qırımnıñ naqliyat naziri Sergey Karpov keldiler. Olar bu yerdeki yollarnı öz közlerinen kördiler, federal maqsatlı programma boyunca ne yapmaq mümkün olğanı aqta tüşündiler. Yerli sakinler özleri muntazam sürette yollarnı tegizlemege tırışalar, amma böyle al tek bir qaç aftağa yete, birinci yağmur yağğanınen yollar aynı şekline qaytalar, soñ yol kene de yuvula. Acele yardım maşnalarınıñ aydayıcıları ise mında kelmege red eteler. Bıvalo takoye, çto avtobusı ne hoteli zaezjat, potom. Avtobuslar kirmege istemegen vaqıtlar oldı. Bu yerde yol yoq. Avtobuslar, bir mesele, tez yardım maşnası ise iç te kelmege istemey. Biz çağıramız, olar ise çıqıp qarşılañız deyler. Yol yoq, qayda kelmege bilmeyler. Riza Muratov, yerli faalci, o qomşularnıñ meselelerine seslene. Amma, Riza beyniñ aytqanına köre, bir qaç yıldan berli yollar artına çapqalay, lâkin netice yoq. Endi er şey deñişir, dep ümüt ete. Nas услышали, Сергей Валерьевич в пятницу будет контрольно проверять, как идет ход реализации. Даст Бог, мы верим, что нас наконец-то начнут решать наши проблемы, и мы сдвинем с мертвой точки все проблемы, которые остро стоят. Yañı yol qurulması mikrorayonnı şeer ile bağlaycaq, infrastruktur sıñırları yoq etilecek ve yol areketiniñ havfsızlığı yükseltilecek. Naqliyat naziri aytqanına köre, bu yaqın vaqıtta yapılacaq iş. В ближайшие два дня, то есть завтра, послезавтра, сюда будут геодезисты вместе с общественностью сделают разбивку по существующей улично-дорожной сети с целью принятия решения целесообразности проведения работ по строительству либо капитальному ремонту основной улицы, либо со стороны, вот, где мы сейчас с вами находимся, либо со стороны Ана-Юрт. Çıqış komissiyası medeniyet sarayı, bala bağçası ve sport salonı içün ayırılğan yerlerni de baqıp çıqtı. Ana-Yurt qasabasında yaşağan aileniñ sayısı kün-künden arta. Вопросы комплексные, поэтому мы определили, что к 19 числу мы уже должны полностью подготовить дорожную карту по решению этих вопросов и уже доложить Сергею Валерьевичу Аксенову по тому порядку, как мы будем двигаться в реализации этих проблемных вопросов. Sürgün olunğan grajdanlarnıñ toplu yaşağan mikrorayonlarnıñ abadanlaştıruvı boyunca işler planlaştırılğan kibi devam etile. Şimdi Ana-Yurt dört qasabasında yol qurucılığı tolu şekilde alıp barıla. Naciye İsayeva, Akim Bekirov, Millet telekanalı. Qırımda küzlük askerlikke çağıruvnıñ neticeleri belgilendi. Askerler Qırım Cumhuriyetiniñ arbiy komissariatı bölüginden yolğa çıqtılar. Askerler, hızmetniñ müddeti deñişmegen qala, yani gençlerniñ askerligi 12 ay devam etmekte. Bizim yigitlerimiz memleketimizni qorçalağanı aqta mühbirimiz Sabriye Alimova bile. По сути, на наших глазах рождается армия нового типа. Насколько сильной, боеспособной она будет, во многом зависит от нынешних призывников. Bu yigitler eyecanlanalar, amma öz maqsadını yahşı bileler. Olar Rusiyeniñ Silâlı quvetleriniñ yañı nesili sayılalar. Yapacaqlarını ve mesül olğanını bileler. Tecribeli zabitler qayd etkenlerine köre, şimdi yaşlar orduğa istek ile keteler. В этот осенний призыв мы призываем на службу вооруженные силы 2800 человек. Вот. Основная масса наших призывников осенью отправится для прохождения службы за пределы территории Республики Крым. Вот. Проходить службу будут в воздушно-десантных войсках, сухопутных войсках, железнодорожных войсках, ракетных войсках стратегического назначения, войсках РБЗ, РХБЗ защиты, войсках Росгвардии. Вот. Территория, где проходить будут службы, это начиная от Крымского полуострова и заканчивая Заполярьем, Мурманской областью. Kimden soramasañ, er kes orduğa istey. Böyle qararğa 25 yaşlı Kemal Memetov da keldi. Bağçasarayda oca olıp çalıştı. Endi ise raketa ordularında hızmet etecek. Bu Kemalnıñ şahsiy qararı oldı. O, öz mesüliyetligini tolusınen añlay. Отправляюсь в город Бологое, Тверская область, насколько я понимаю, РВСН, ракетные войска стратегического назначения. Oleg Sırovatskiy de arbiy olmağa ve ant etmege istey. Orduğa çağırğan kâğıtnı elde etkeninen çantasını aldı ve yolğa çıqtı. Endi o, mavı beretni ğurur ile taşıycaq. Служу я в семье не первый. Дед у меня был подполковником артиллерийский. И вот я, так скажем, по стопам деда пошел. Quvançlı közyaşlar ve qasevet, Tatyana Ayvazyan torunını orduğa ozğara. Bugün askerlikke çağırğan gençler Vatanımıznı qorçalamağa azırlar, dey. Мама провожает сына, а я бабушка, провожаю внука. Это первый внук, первый, первый раз идет в армию. Мы очень будем ждать, наша Родина в надежных руках. Daa qaranlıq, ögde ise uzaq yol. Qırımnıñ episi köşelerinden kelgen 220 yaş arbiy ava limanğace dört avtobusta barıp yetecekler. Olarnıñ yaşı on sekizden yigirmi birgece. Bu askerler qıtada Qırımnı taqdim etecekler, evde ise tuvğanları qaldı. Bir yıldan soñ yaşlarımız endi ana Vatanımızğa qaytacaqlar. Sabriye Alimova, Magomed Nesturov, Millet içün. Şimdilik bu malümatlarnıñ episi edi. Kelecek haberler afta neticeleri programmasını qaçırmañız. Raatlıq künleriñiz güzel keçsin!